Salam lah ciek dulu. Ah, iko tando ambo lah pulang dari rantau namo ko, Bundo. Alhamdulillah, lah pulang nak Bundo dari rantau mah. Oh, lah. Jadi lai dari Medan anak Bundo patang ko? Ah, dari Medan, ambo tetap di Medan. Lai sehat-sehat se pai pulang mah? Alhamdulillah, sarupo doa nan biaso. Iyo, Pai. Itu bana doa Bundo. Yang penting anak Bundo ko pulang salamaik barasaki, Pai. Amin. Salamo ko lai tatabuang piti, Ndo. Lai talotak piti, lai tatabuang. Tapi bahaso Pai ko baa kok balain ko kini ko? Iko pangaruah kota Medan ko, Ndo. Maklumlah kota itu, apo, kota besar. Jadi ambo lah tapangaruah kota besar. Yo bara lamo Pai marantau baru ka Medan? Pai marantau ka Medan, alah sapokan. Sapokan lo bahaso kampuang se lah, lai ndak pandai bahaso kampuang lai. Maklumlah pangaruah Medan nan sapokan ko borek ka lepai, Bundo. Banyak jadi pulang ke jo oto apo ko cako? Ah, pulang jo oto mewah, oh, tiket mahal. Banyak piti Pai tu? Banyak iko piti ko, ha? Ako piti ko, ako piti ko, ha? Piti tabuang ado lo. Tabuang, oh, yang simpan di bank tu. Indak di bank doh. Iyo, di bank, di tabuang tu yang pakai sekring tu ambiak. Indak sekring namo tu doh. Apo tu? Kan yo itu mah. Sekareneng. Ah, yo itu tu ambiaknyo banyak pitih tu mah. Pakai CTM. Iyo, iyo, iyo. Tokok, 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 kalua piti pakai CTM, masuak CTM. Oh, iyolah santiang moderen anak Bundo pulang mah. Ah, jo jurusan oto apo pulang tadi ko? Jo jurusan mesin, jurusan elektronik, jurusan kimia. Ah, itu jurusan sekolah tu. Nan Bundo tanyo jurusan apo? Jurusan oto, oto nan pulang cako nan Bundo tanyo. Iyo, Bundo nan bilang se, saketek bilang, iko bilang, Bundo takah itu se taruih, takah itu se di kampuang ko taruih. Ha, kan lah dapek logat awak baliak tu, ah. Baso awak se lah, leh. Iyo, tadi tu masih ado jo pangaruah Medan tu senek, anu sabanta ko lah baso kampuang lah, ado lah pangaruah kampuang baliak. Jadi ka Pai tingga pangaruah kampuang tu di Pai mah yo. Iyo, dapek irama, sudah dapek baso, ndak ado dapek.